Tripura haste wa tong nai khazani ta kubukuk tai ane subscriber tai ana nai chomoi tong nai kaisa kisu video na yoi ana kaham hamya nai chomoi tong nai nono bo phung kaham tamani bagi himale Thaichuk no sabo hamja gya tong Thaichuk no kok wanji wei salai tongo ba tai kubun kok bai salai tongo Thai bu phang ni bisingo joto ni sele Thai bu phang chaja kong nai ni bisingo Thaichuk Bithi ni raja angka Bithi ni bubagra angka Thaichuk kabang ma bar kata bo kabang ma bukhri yongi tongka kabang ma bukhri barti yongi tongka tini angka isa katal ane o Thaichuk nai kani khlai thano Thaichuk na nai shomi kisa kaina musung thano ane phangsa phungcho kaijak tongjama ba haina hai nung bai malainya ma phaipi ka tamane bage himale Thaichuk no nang nung ya song sinia balozat ei jat sei jat nei kabang ma phal nok rogo phaljagi tongmano ko nursery rogo phaljagi tongmano ko boni bagoi nang bayang mala yoi kaham nursery in Thaichuk paina ne kokro bidi khlai salai mano kaham nursery tongo tibrawo kaham nursery boagra tongo kubi kok sai phalo tai kabang ma nursery tongo nona kubi kok saglak bo sak sia engka nona tamala kubi kok sane ba khajane ta gu so boto sina nang nai bole haye do ba omo ongkha kok henkle omo ongkha ani 4 kg সেটা থাইল্যান্ড নি 4 কেজি নি ফাইজাগো আসলে বোমং কিন্তু কবই বোমং কিন্তু আঙ্গুসি যায় ফিয়া বা অব 4 কেজি ইন্ডিয়া অব ন 4 কেজি হিনজাগি তং কাইসা কইসো বড় গবনি বোমং ন সাইমানো সাইবো তং আং পগি থাঙ্কা তিনি বসকাং আবো মইতকা সালাই ফিনাই ফিয়া বা 4 কেজি হিনি সাকলাই যতনে সিও ফালনাই হইতে কাইনাই রক সাংনাই রক Inka tabo 4 kg Thaichuk Tripura wa taklai ani obbo phang nai de ka ani obbo phang kaham kane bari tongo mono sung taklai chanai nai mane test khai nai manai busuk tor busuk naithok busuk jaratoi kutu yong bofuro mon pai bofuro khagna nang haye do ba kajani ta khoksang nai di ang kiting oi bone kisa video khaine lok thaya video khane khajan ta song jotone kisa naijabadi na script khata naijabadi kisa video na kabang ko khanai di tamane wage hemale nang bayang kabang ma jago mot thansang emano nang bayang kabang ma jago bakha thansang ong yang emano nini bakha bayani bakha milia jagawo thansang yani jagawo nang ano sepengi ri mano nang ano sawi ri mano nang ano loge ri mano nang ano chuba churi mano boni bage ang nono sanai ani video naira naine rogna kisa kabang khlai video naijabadi bakhana logai video naijabadi tamane himakala ang Thaichuk kabang mana toi phangsa khlai Tripura haste wo phatarni Thaichuk no India ni Thaichuk ya phiya ba phatarni Thaichuk no ang nai chomoi tongo India ni Thaichuk no to no nijera no sarkar na aro sangka ingla saka ingka department ni aro sangka ingka saka ingka no sairi na he do khajane ta khoksang Inke song besi kok salai gla 4 kg Thaichuk no to yoi nong yang asuk ta wan sok di 4 kg Thaichuk phangsa phungsu no kaina ni hinkle angri mano bo to bo thayu bono bo dakti bubar baro bu phangkisa kaham na kain kala nong dakti no bubar mar nai ar ta kisa bu phangchi kon na kain ka nong taboni bu phang buthup khainyan bagom hai ka buthup khaina bagai nong tai bu kaisa scope man nai nong kaisa lama man nai bono Thaichuk buthup khainyan bagai kajen ta khungso 4 kg na song asrati kok salai ka phai nai sala 4 kg na ta bisa review ri nai boni boy bubar jai kha bari tong mani somoya nina aro bithi rijaya hinka tabon pai thak karon aro 5% se bubar barka 10% jarate nong to bithi ri mano aro fungus bithi ri mano tai yong bithi yong sakoksa bithi ri mano fungus ni bisinga nong aro sulfur ri mano tabo sulfate rokhini manthai gui tong obani ko ya ob departmentally ko oxy scientist rokni ko oxy tai boni lageu imida chloroprit kaisa percentage ka kompano kabang phana rikha hinkle nini ora hopar tong hinka nong rin marina nangna anare kintu hopar kori tamane bage himalaya ang thangnai sapta kaisa ni bising ang obo ripaijak tabo nong si redorikha ria nono to rina bage
gang request khaijak tongmani nong ri kha hingke belai hamnai ria kha tini khanani bisingo ready tini ongkha 5th February 2025 hingka nong o haptani bising o hatibarni bising ribai hingke belai hamnai ni aro 4 kg to hingka ba Thaichuk osok jara tei bubar barsa bursu thosra ni bisingo bari to hingka nong Bithi ri mane osok saoino tini no video clock ma ongkha abono ang nakar sanmani bisingoi haina hai khulumai jafaro hambai.